Shalom, selamat hari Minggu ma di ita saluhutna. Pasal dua KBP Singkawang, Resort Singkawang, Pasaton selamat hari Minggu. Tuhamu sulir tuas nihuriata. Songonin wang tu tamu nami nama dapoti pas mingguan di bagasan sadarion. Tuhatama nama masuk-masuk pasarota. Tapada lima rohan ang pikirata. Mas para saon dohot debata. Matang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Malilima ita siyan buku hindi nomor 17 ayat sada sa turo di ayat 3. Jana tumiku si gonggongi hami jalo mapujian nami enggan dinasandro pangoluhon nami hati jadi-jadianmu saluhut panggadenganmu Parsinondang golong namar pamongguri kolot Tuhan lo dipuji Matite-ite goat ni libata ama, doot goat ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doot goat ni ton lipot badia na tumapalangit doot tanoon. Amen. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, manang ise mamelehon hamolakeon, ido na pasanap au jala mambahendalan, asa upatuduhon tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya.
Ale Tuhan libata amanami, nungamat kungu hami dison diari na pinatbadian mi, sa ibuhay ma pinggol dohot rohanami, asa matlas ni roha hami manangihon hatam na badiai, jalakinggas hami manimbangi dohot umpeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami matangiang tuho, urupi mahami, asa upat seteyang hami akka hari-hari ningulu nami na pondoki, say pamasok mahami tuhanguluan sa leleng na, pujion nami maho disi mat hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangion hamuma pati nilibata natatsutat di mingguon pati parjulo saat rodi pati paupaton pati parjulo aulo jauh bali batam nina libatata dan jadi matakup au bainon mu libatam pati paduahon dan jadi lanaonmu jala dan jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang doona di banua tongaon rodin bagasan aek na ditoto ni tano Ianggo tunggabi si sombaon manang siuluan patik patuluhon dan jadi doonon goat ni dibata ianggo sotute dalan na ay honang umum na nusugot aka na masineang di goat na patik paupaton ingotamuma pabadian ari minggui di naonomari maulahamu na sa silonmu alayang goati papituhoni ari padadian ni Jehovah di Batam dui dan jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi suni hutani halak pe na mengebati hutam ay dina onomari do ditopa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi madadian do ibana di hari papituhoni di bayanido umbahen na dipasu-pasu debata Jehovah ari pada dianai jala dipatbadiai tap mangidogogo mahita siat Tuhan debata lau mangulaon na umbat tupatik nai ale Tuhan debata say padugui maami mangulaon na umbat tupatik ni amin
Malilima ita siyan buku ini nomor 114 ayat sada atau di ayat paduahon. Tatopotima dosata nagudangi tuaduban lebata matangiang mahita. Ali Tuhan lebata patgugun naso katudusan jalama nami hujau hami do goatmu dabadiai jalan atas gugut hami matningot dosa nami say matasi nito hama homi dam hamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni lebata nagabijolma alani hami namate jalan hehe sian hat namate nama naik di banua gijang doho mangondihon hami asito ham di hami say patotong maha di hami toha hamalateon tuho o ton di perbadia pangapul di namasak toha pamalum na saluhut na bernit binahen ni dosa nami to maho mangingani hami asamatlas ni toha hami mangulaon lomon ni toham hodo parhitean dinasa asin ni toha say unang tulak kami say tangihon mahami ho alilibata ama anak doton lipot badia amin. Tabigi mahata bagawaga nilibata
karingot tu asesaan ni dosa, Roma hamu tuhau asa mangulu tondi muna nina Tuhan Jehovah, tung sula rara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botat do bahedoku songon itat, nang perara songon abit hasumba, gabi songon hapas do muse, hasangapon ma dilibata na ligidjang. Amen. Malilima ita siyan buku hindi nomor 180 ayat 1 dohot ayat 5. Oh Jesus na panguluwa, anak ni Dewata, asino hamsay tubuwa sa Dewata. O pregugolong rohako, Lodrong turoani, sabang maawladenoni, pangutoniki. Tabigi mahata ni libata, songon tutpuk ni ating mingguon, iman ang surat di Markus 12 ayat 41 1 ayat 44. Asa tajahama secara responsoria, dulung-dulung ni buru-buru na mabalu. Nahudul do ibana, tondokon poti palasian, gabi dibeleng ma pambahenan ni halak mandabuhon hepeng na tupoti, jadi torop do namota na madabuhon na gudang. Gabi di Jesus ma sisian nai, ninna mandok na sida. Si tutudo hatakon tuhamu, gumudang do na dilabuhon ni na mabalu na poguson, tu bagasan poti para siani, asa salut akan na mandabuhon ni. Ido saat na, matuado tu akan naptumangihon hata nilibata, jala na upepsa. Amen. Malilima ita siyan buku hindi nomor 738 B ayat 1 dohot ayat 2.
kon ma hapot seot tai songona tidak kon ni dongata sa hapot seon di sandok portibion tap mahita mandok au pot sea di libata Jehovah ido ama patguguna suatu dosan na tumupalangit dohot tano au pot sea i Yesus Kristus anak ni libata Jehovah na sasadai imana tunimuhon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di potbadia andotang so haubuan ido tuhata na tumao na betngit di panguman ni Silatus na matetat pajal ni ibana di hau pinot silang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgu laudul tu siamun ni lebata Jehovah amanai patguguna tu atusani di sima ibana pai mamulak sogot tanoon manguhinga na mangulu dohot amate au potsea diton di potbadia jaladong sadahuri anda badia huria topan ala Kristen akan badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai namandok mula mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dia nguluan na soda sudah amin. Shalom di hamu amanami nanami ta parwahom ma titing namasa di mingguta sadarion tanggal 10 sia Juli 2020 nau ngadong di grup ta manang boy tabereng di layar monitor na parjolo Guarni minggu ta sadarion ima minggu paunopon dung Trinitatis dohot topik hadaulaton dohot pilihan tu Jehovah ibadah dan persembahan kepada Tuhan napaduahon naing marbagas ting parjolo naing majalo pasu-pasu parbagasoma Bribtu Ardian Ganda Huta Barat anak ni Amata AKP Purnawirawan R Huta Barat SH tubuni inata lam tiar borugultum AMD Kep Sian Jalan Arteri Supadio Perumahan Pawan Permai Masat Sada B2 Pontianak Huria GPIB Mamuraja Kuburaya Pontianak Dohot Orwana El Priska Boru Pangaribuan Boruni Amata Busmin Pangaribuan BSC Tubuni Inata Adelina Boru Marpaung Sian Jalan Gunung Bawang nomor Tolu Pasiran Singkawang Manang Wek Sada Ruas ni Huria HKBP Singkawang Sakap pamasu-masuani di hari Jumat tanggal 31 Juli 2020 pukul 10 sada WIB di gereja GPIB Mamuraja Kuburaya Pontianak parmingguota tu tanggal 20 Juli minggu naro nah masuk pukul sia manugut ima wek 2 hitamai di pukul 10 sada wek sada dohot wek tolu margabung jala tapake malisi buku nyanyian ala berbahasa Indonesia tong matabuan di bagasa tangiang tah asa salpu COVID-10 sia dausian hita saluna
namangihut sunggul-sunggul pertangyangan wek tong-tong do pe tapatupa pertangyangan wek secara serentak di natolu wek sada 2 tolu ima diari rebo tanggal 22 Juli 2020 masuk pukul 10 siang marhite-hite ibadah online dope taidama acara dohot videona di grup wek ta masing-masing namangihut ruas lihuria nama ulang tahun sia tanggal 10 sia sahatu tanggal 25 Juli 2020 Parhalado dohot ruas lihuriata pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di mingguan hata litu hata dia akan amarlas niroha di ulang tahun imasian pasalmen 110 ayat 24 1 ayat 25 Ariodo na dijadion ni Jahoba marolopolop jala marlas niroha mahita disi yale Jahoba say manupa maho yale Jahoba say homa nama bahen majadi goarni na marulang tahun boy mata parwahon di grup ta manang di layar walau adong na sotar surat bumi di pabuat tu perhalado suang soninang laporan keuangan boy tabereng di layar manang di HP ta adong pemasukan boy tay dari si dohot aka pengeluaran suang soninang rekapitulasi keuangan lihuriata di mingguan songonima tinting namasa dohot parhepengon di huriata di bagasan nasa mingguan mau lihat ma dihita saluhuna tau silas ni roha dihita tau sangap di gohar ni tuhata martangi yang mahita uwali di bata para siroha nasumurung na marhabangsa di ijang ni saluhut pinuji pinasangap maguar muali Tuhan ala asih holong ni roham na mangiring-iring pardalanan nami di ngulu nami di bagasan sa minggu manipat di leoko musetiki nauli ari nadinggan di ari na pinarbadiamon rohami tua dopamu marhite-hite persobaon permingguan nami Tuhan dalan nami marlas ni roha maka malatehon sudi aka basa-basa naung di pasahakmu Tuhan mau lihat situ tu roha nami tuho Tuhan di namardalan parmingguan nami di bagasmon di piga-piga mingguan boy mardalan dengan ala holong do asini roham sabing do Tuhan alaniali Tuhan marpos ni roha dupe hami tuho naho mangaramoti hami ganup ruas muna dong di HKBP Singkawang khususna suang songinang ruas mu dilihat portibion asa tong ho madongani hami saluhutna jala dauma aka parsahiton tarlumubi sahit nama senuaing ima COVID-10 siyaw na li Tuhan. Malihat ma dihole Tuhan, pasu-pasu maparmingguan nami,
Majalo makai di puji-pujian nami asal lamar sangap guarmu nabadieli Tuhan. Lamar lasni roha kami majalo do madai aka pasu-pasum di hari-hari namangi hudope Tuhan. Tu parminggon nami rapak ho manapengoton marhide-hide to dimiali Tuhan. Asal amreta kami mamuji pasangapong guarmu bicat dilekor de petiki Tuhan miali Tuhan marhide-hide aka hahipason song-song linang hatami ali Tuhan na naing bigyon nami siyan na posongi uka mapituro hanami Tuhan asalam mangatusi hami di lapatan ni hatami jala perkuguy hami mangulahoca di ngulu nami Tuhan asima rohamali Tuhan sesama salut na kadusa pengalausan nami di perdalanan nami di bagasan saminggon asa tamaham tongtong maju guarmu jala mangili-hili pangurup yomu doho macalo ka balgani pasu-pasu na naik si pasato mudo petu ganup kami marsada-sada mari iti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Tapuji matuata malende maita sian buku ende nomor 178 ayat 1. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu mali ita salutna. Di hamua kamanami dohot inanami hatani tuhata naung ditotopon di mingguta sadarion di minggu paunopon dung Trinitatis ima sian buku 5 Musa 10 mamuka sian ayat 10 rodi ayat 10 pitu. Kitab Ulangan 16 ayat 13 hingga ayat 17. Ujaha malihita tapai hutihu mali bagasan rohatabe songonoma hatani tuhata. Ikon marari raya parlape-lape ako pitu ari lelengna. Yadung di papunguho parbue sian pardegianmu dohot sian pangilanganmu. Jala iko marlas niroha ho di ari rayamu. Songoniho dohot anakmu, dohot burum, dohot naposom bawa, dohot naposom paropuan, dohot halak lepi, dohot halak dagang, dohot dakdanak na tading dilapin, dohot parupuan na mabalu di bagasan aka kutamu. Ikon pitu hari leleng na ho marari raya di Jahoba, de Batam, di inganan sipiliton ni Jahoba. Ai pasu-pasun ni Jahoba de Batam maho di saluhut gugu ni tanomu, dohot di saluhut ulaun ni tanganmu. Di bahini iko marlas ni roha situtuho. Iko tuluhali di bagasan sataon ro nasabawa di tonga-tongamu tu adupan ni Jahoba de Batam.
di inganan sipilito ni Jehovah. Ima di hari raya sagu-sagu nasonya soman, doho di hari raya Minggu, doho di hari raya parlape-lapean. Jaladang jadi rumar butiro manang ise tu adupan ni Jehovah. Ganuk tahe marguru tu natar lehon tanganna, hobar tu pasu-pasu naung ni lehon ni Jehovah de batam tuho. Ima hatan itu hata di hamu akamanami maradusuli hitanapungu di minggu tasadarion mangihuton bibel taon khusus na nakita ida di bidu saplonom pasal 16 dari kitab Ulangan 5 Musa saplonomi adong ma tulu perayaan besar. Jadi molo ado kita maing namanya bibel ta adong ma tulu perayaan besar di Baedisi na parjulu ima hari raya Paskah. Jadi taboto do hari raya Paskaon marningot haluaw ni bangsoy sian Misir tutano Kanaan mar Paskah nasida lausiman no muse nagabe tarayahon haluaw na binuan ni Jesus tuita. Napaduahon ima nanidokna hari raya Gotilon. Jadi hari raya Gotilon ini mulai sian ayat siaro di ayat 12. Jadi mar Gotilon di HKBP pesta Gotilon satu sadarion di ulah bodwe atik pe dangapala sudi huria tarlubiaka huria na di kota besar hidup dasida rupani asa mar pesta Gotilo kita dihitadwe. Nah, jadi mungkin sian hata na manggotili diripu holan manggotileme. Mar pesta Gotilo maksudna madok mauliate diaka pasu-pasu ni debata marhite na taulah mungkin molo di kota songo kita dang marpanen eme behitate alai marpanen epeng nama dakola sahali sataon manak sahali ono bulan alai olodo sahali sadari olodo sahali sabula sahali saminggu hobar tu ulau nai ima situ ni pesta Gotilon jadi hita pe boido patu pahoni na patuluhon ima naik turpuk taon didok hari raya parlape-lapean. Jadi parlape-lapean ima narosian hata lape-lape porsia doau akahita na tubuh kita do peta boto do hata lape-lape ate di hata Indonesia didok nakiningat daun. Jadi pesta pondok daun hari raya parlape-lapean. Jadi lape-lape daun yang namanya juga daun. Ima dipaen udung-udungna. Jadi taboto do satiki lebih kurang 40 tahun bangsoi dukaruar sian Misir satu tano Kanaan satu generasi dan adong inganan nahok di nasida. Jadi mereka berpindah-pindah nomaden. Tidak ada tempat tinggal yang menetap. Ima nanidok na parlape-lapean. Misalnya nasahata laki di Singkawang, ibain nasida ma parlape-lapean nasianaka bulung-bulungi, isima nasida mondok, isima nasida modong. Mungkin manang napiga minggu, manang napiga hari di duati, pida mamuse nasida mardalan, duksaha di mempawah, di bain mamuse parlape-lapean. Ima nanidok na parlape-lapean. Sahak manasida tu Pontianak, sahak manasida tu tujuan. Jadi parlape-lapean ini inganan nasohok dope, inganan naso menetap. Jadi berpindah-pindah manasida. Iman waing na naing raya honon nasida marhite-hite natajaha di turpuk tasadarion. Tutu akamang dohot tamuinang sejarah odang bui lupa honon ni bangsui. Mereka tidak bisa melupakan sejarah itu. Jala mulubui penasida taripar manang melewati suli perdalanan ini totua kamang do taminang dang terlepasi sian peran serta ni debata menugu-nugu nasida. Jadi pola do marsi jongjong
obun molosongonon lasari mangalinggo minasida asaunang mohopan moloborngin nai gabe adong sulu di bay debata tabaya ko John Waing 40 tahun sa generasi nian molo sosale iba ngatar milu rate aka ruasta nang 40 tahun di Singkawangon. Jadi molo nunga 40 tahun iba na di Singkawangon yakin nau aka geleng na penga manguli bedison. Ngalong rate lubi siani pe ngalong. Ngalong na lubi siani. Jadi bayako kamu manuaingi songolima yakin nau dang pitor menetap pamulison. Au sugari ni suku kamu di dia lu jabu mula perjulu di pinggirnya ikat do baru ngarong mah rupani hepeng batinuhor maison iba sa isok kami langison jadi dia lu tu budak lagi di sidok Ilang itorsongon inganata nuaingi inganata yakit doaw kecuali bana rupani naung mapakian alang gula beruon BTL dua teh batak tebak langsung kurang dosongoni tapi puji Tuhan ngamen tak behita nuai ima nanidokna di bagasa turpukon pokokna sejarah na balgadui dinasida alani patut dirayakan dengan meriah. Patut dirayakan dengan meriah, bahkan dikatakan di sini harus dirayakan 7 hari, 3 kali setahun harus dirayakan. Kita memang nasopola tapatu padui secara pribadi, tapi memang patut kita syukuri. Pesta Pondok Daun mengingatkan mereka betapa Tuhan itu sangat luar biasa menuntun umatnya. Jadi generasi perjului magudang B daksa hatu tanu Kanaan. Bahkan yang dipimpin Musa adalah generasi kedua. Jadi akapino parni na maluesya misiri nama nataripar. 40 tahun. Jadi arong lipas merdala butina sida rupani diberek songon na uli burukan ani ay so mau ina kawi tu si kan loho di sino ni diberek musia songon na uli buru jebusi ay so mau ina. Jadi sepanjang perjalanan itu banyak godaan, banyak rayuan, banyak tantangan. Tapi puji Tuhan sebahagian besar mereka dapat melalui itu semua. Hidupin na sa ilok debata, dangboy sapur, dangboy ikon puliddo. Ay pasti do na dilewatan na sila, arong doa ka kepercayaan di si, arong doa ka ugamo na menetap di si. Dangboy, say disuguli debata rupani, tupati na parjululo na padua ni. Akamang lohot tamuinang, songo dia mana sila merayakan perayaan ni. Na parjolo di bagasa turpuk tahun ikon marlas niroka doho. Jadi di ayat 10 pak didok ikon marlas niroka doho. Haruslah engkau bersukaria pada hari rayamu. Jadi guarna penamar pesta tia kamang dangadok kulala syakita pe molomar pesta hita gabi becut manang murhing guarna penamar pesta tia ikon sukacita do. Jadi harus dirayakan dengan sukacita. Ikon gukdo las niroha. Napaduahon dang jadi rumar buti ro manang ise tualupan ni Jehovah. Bere kita di ayat 10 kalimat naparpudi dang jadi rumar buti ro manang ise tualupan ni Jehovah. Janganlah ia menghadap hadirat Tuhan dengan tangan hampa. Tidak bisa tangan kosong. Ganuk tahe marguru tu natar lehot tanganna hobar tu pasu-pasu naungi lehon ni Jehovah debatam tu ho. Tetapi masing-masing dengan sekedar persembahan sesuai dengan berkat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Jadi
merayakan secara sukacita, lalu ketika mereka menghadap Tuhan tidak bisa dengan tangan hampa, tetapi maksudnya tangan hampa itu bukan berarti dipaksa, bukan. Jelas dikatakan tadi, sesuai dengan berkat yang engkau terima dari Tuhan Allah. Jadi lausom manuaing na taida hadumuana tu topik ni minggu tasadarion. Jadi mulo tabereng laki topik ni minggu tai hadaulaton dohot pilihan tu Jehovah, ibadah dan persembahan kepada Tuhan. Dia nunani dokna ibadah. Dia nunani dokna ibadah. Ibadah totu ganup tabigi hata ibadah boy do pitor laro hata parmingguon, marminggu, pertangyangan, kebaktian, wek dan lain sebagainya. Secara umum barangkali itulah pemahaman orang tentang ibadah. Alai anggo ibadah nasasitongna ibadah yang sejati anon taida di Rom 12 ayat saja. Nah ini ibadah yang sejati. Odo hadaulaton narepas pasahatamuma daging muna bahin pilihan na mangulu nabadia nahi nalomohon ni debata ima hadaulaton ni namarroha. Hadaulaton ni namarroha, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan berkenan kepada Allah. Itulah ibadahmu yang sejati. Jadi dang adok tabereng di si ritual menang seremonial. Nah dang nama doko nakamang do tamuinak salon ibadah to bukan. Tapi inilah seremonialnya. Ibadah yang sesungguhnya, ibadah yang sejati adalah mempersembahkan hidupmu yang berkenan kepada Allah, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup kepada Allah. Marhitisiani, ibadah itu adalah memberi persembahan. Jadi dua kata itu tidak bisa kita pisahkan, ibadah dan persembahan. Ketika kita memberi persembahan, di situ kita sedang beribadah. Bagian daripada ibadah itu adalah memberi persembahan. Holangi mulu tabigi di dok pilihan memang itur tuhe pengdolau rohata. Sedia pilihan, sedia pilihan, sedia nak kininga persembahanmu. Nah opedak salah alai molo lau hita tutur pukon nak kiningan molo di dok pilihan na perjulu ima peleho dirim. Persembahkan hatimu, persembahkan dirimu. Ido pilihan na mangulu na hinalomohon ni debata. Alani lu ditang yang pilihan na diagedatai bere kamu. Tidak ada gereja yang membuat seperti itu tentang persembahannya. Buku Edeta nomor 204 ayat 2 ido hata dipilihatai. Dada hola kepeng nasa na along diau ngulukon. Itu persembahan. Jadi akamang lo tamuinang dang pas molo along ruas ni hulia madok na peting milion yuran, milion pilihat tahun. Salah. Aidang na pugus tuhat, aidang na huranga tuhatai. Jadi salah lu molo along ruas mado ada pola marminggu na peting lunas do yuran nami. Salah. Na parjolo molo na butul do hita mangauhon dengan bahasa ni debata peleho dirim roho marminggu. Na tulo pak bulano marminggu hita dijabu, itu juga bukan berarti kita tidak beribadah. Justru di sana kita semakin ditantang memahami ibadah yang sebenarnya. Jadi gulang dohala rupanya ayak tebu nomor minggu dari jabonin. Karena apa? Karena memang kita sudah terlanjur memahami ibadah itu hanya di gereja. Tapi di jabu pe, nak kiningan peleho dirim. Di mana kita mempersembahkan diri kita?
Songo dia hita memilih dirita. Jadi salah do. Molo adong do perwasta na memahami na peting lunas luyuran nami. Terdaftar kami di sini. Salah. Jadi korodo hita memilih dirita. Danggu gua tai na perjulu narikot dang iuratai. Salah satu bagian daripada ketaatan kita kepada Tuhan. Uduk dirita. Jadi na perjulu piliho dirim. Ido hadaulaton naripas. Itulah ibadah yang sejati. Anon mololam tapabaga son na mamiliho dirion, adong lurupani na mga liho diri na gabi pelaya di gereja, apapun itu pelayanan di gereja ambil bagian, itu juga sudah persembahan yang sejati. Dungi didok nakiningat dan bui tangan hampa, tidak bisa dengan tangan kosong. Ikon adong do buanon madapoto Tuhani, ikon adong do. Bana perjulu mata buah bidirita te bahasa idok songoni ati bohano rupani badan na duison ang goto di na lang dison pikiran na lang dison rohana lang dison jadi seolah-olah terpisah badan na dison di bereng lu lihat 7 lubuti maksudnya kamu on naulok Ibereng nulihat 7 lubuti, alay sesungguhnya kosong do sudion. Pikiran na rohana melayang-layang dunia yang manang na di dia. Ilo benda si pata gabe terlaba respon na mekel halak sudi baru peduk saya mekel lungan na mekel liba. Nah, geli bereng mau itu ba. Bahasa terlabatin na koneksi na terlabat. Ala nidi. Jadi akamang dan nama do rupani kita ini harus tanpa masalah gudang do persoalata. Ya doa masing-masing kita punya pergumulan, tapi ketika kita menghadap Tuhan tinggal joi naing roh Tuhan jalalaus hibul mata buat dirita tibana. Arung lu hias songoni binigi marbeda mata hilotinatai lau marminggu. Masih paduha kata kalaki. Alia lang nasi lau marminggu roy natai. Jolo marminggu jo, ano tauluti musen. Mula gereja di sabung nasi dah musen. Baya ko kita masongo dia may marminggu. Songo dia may marminggu. Ngasa itu amatay berohani. Di halaman nukutiju na rohana kan. Nah pasti lak kita dang buai tangan apa ikon alung lu bono tamada foto Tuhani na parjolo buat dirim di pertangyangan bah ta coba tok taide alana berkaitan do turpuk Markus 12 nakilingani macai takas do hulok di si tidak ada persembahan yang terlalu kecil di hadapan Tuhan dan tidak ada persembahan yang terlalu besar bagi Tuhan. Jadi molo tano buti babelgahunin na tangadong babelgahu dia lupa nilebata. Dan ingat tidak ada yang terlalu kecil di hadapan Tuhan. Markus 12 ima epistel nakilingani ayat 40 atau 44 manang na di Lukas 20 dan notabereng paralelna. Kenapa Tuhan bangga dengan persembahan si janda itu? Udah janda miskin lagi. Ayarong lu janda kaya deh. Alo, alai jelas lu diturpuki nama balu napogos. Jadi Roma namora di padabuhom matupoti parasiani. Alai laus arong nama balu napogos ibana petong madabuhon. Tapi di ayat berikut Yesus mengatakan kepada murid-murid, lihatlah. Lebih banyak yang diberikan si janda itu daripada orang banyak dan orang kaya itu. Aduh maksudnya Yesus ade. HP nakiningan buita buka jomu se episteli. Apa dikatakan? Coba buka lagi epistel di situ dikatakan. Dua rimis do nakidilokon
di turpuk tai asa tai da jurupani ado lidok di sinak kininga 2 rimis 2 te 2 rimis 5 sasen. Jadi di hata aslina rimis lepton itulah uang yang paling terkecil ketika itu. Jadi bahasa 2 rimis di leon inatai memang sarimis dan marlaku be 2 rimis ma di leon lepton jauh sehubaya ko niya dangarong depe peneliti aku taring utusi ati siani lo hata laptop lepton artini lepta tipis sekali. Alanido molo tabereng di turpukon nakiningan dibadu dalam kurung musedisi 2 rimis 5 sasen. Jadi karena rimis dan marlaku be dibayar mamuse mata uang sen. Jadi 2 rimis sasen 1/40 kemudian 1/20 songo 5. Tapi Yesus mengatakan itu jauh lebih banyak daripada yang kaya yang memberikan banyak tadi. Logikana waduh main innaroh. Tapi harus benar-benar kita baca di sana karena yang diberikan si wanita janda itu bukan hanya 2 rimis tapi semua hidupnya, semua nafkahnya. Sudena along di ibanai. Jadi hulahi salai hata ni pedia taipe dakolak kepeng nata pasahati nata pilihon molorohi tatuson hu pelehon madiriku. Jadi dakolak kepeng nata pasahati nata pilihon tu debata doho do dirikon. Gabi pilihan na hutus di adupan ni debata ibadah yang sejati tadi. Hamu kalungan sahapor siaon taringo tu pelian odo didok nakininga di turpuktai marguru tu natar leho tanganna hobar tu pasu-pasu naung jinalona sia Tuhani sesuai dengan berkat yang diterimanya dari Tuhan Allahnya. Jadi tidak ada persembahan yang terlalu kecil dan tidak ada persembahan yang terlalu besar bagi Tuhan. Aidang na pugos jaladang na hurangat tuhatai. Tetapi ketika kita mempersembahkan kepada Tuhan, ingat odo rumus na lidok sesuai dengan berkat yang diterimanya. Alani molo masih balgai durung-duruk tang edak sarupa pasu-pasu tajalo dah. Alai imot tamu sesuai dengan berkat yang diterimanya. Artinya bukan seberapa yang aku mau, bukan seberapa yang kamu mau, atau bukan seberapa yang kamu suka. Naso dulu muruh aku, nangin na. Usolo muruh aku, nah ini dia. Mengatusi pilihan, hobar tu pasu-pasu naung jinalona. Dan guru aku hamu akamang doho tamu inak taling utusi. Maragam do pasu-pasu tajalo. 2 Korinsia ayat 7 macai dakas dojok disi mengalehon sialas niroha memberi dengan sukacita jangan dengan terpaksa dan sedih hati rela hatinya alai dang bui dang cukup pola relanya 10.000 walaupun dia sanggup 20.000. Nah itu dia tadi suka-suka dan mau-maunya. Alai di 2 Korintus 2 ayat 12 sebelumnya dikatakan begini, sebab jika kamu rela untuk memberi, maka pemberianmu akan diterima. Kalau pemberianmu itu berdasarkan apa yang ada padamu, bukan berdasarkan apa yang tidak ada padamu. Jadi berdasarkan apa yang ada padamu. Rela memberi berdasarkan apa yang ada pada saya, ada pada kita. Artinya apa? Molo suadong tak mulai komaru tak kita. Pijam juide hebeng mi tuliai neng marminggu. Rak pola te. Dak
pola. Molorosi tua rupani libereng, aidang ipasata mulu pilihanmu. Mulai na tuita, upilih do diriku inamu. Alai, odo musiatong, molo adong do buah sedang di leon. Ado kita nasotar pasu-pasu, adong danyakin aku. Dan ado kita nasoli pasu-pasu di bata. Soal berkat besar kecil itu urusan Tuhan dan urusakui. Alani dang bui ta persuada molo bui do mangalia 10.000, leo 10.000, unang gabi 5.000, unang gabi 2.000. Sesuai dengan berkat yang diterimanya. Rela memberi isian nasotar juga tanpa sedih hati atau paksaan. Jadi molo nasaido natar leon, silakan. Aina kini dipuji Yesus nama balui dangalan ni gudang na dalam arti kuantitas na di leon. Nga di leo pang narara, nga di leo pang nabiru, dangi. Di leon ngoluna, di leo kosana. Nafkahnya semuanya diberikan. Nasongo cerita iya te. Mula masadaina siapa mingguan di gereja HKBP. Lamai banat warisan. Dupa jupang lotak kalongan na isi idok mah sial hiya kuilalanak kining. Sial na marminggu. Kenapa rupanya marminggu sial? Salah mangaleo naun. Berapa lah? Terus dia rileo koin. Jadi kami berpikir dengan non, oh pilihan na sodo HP naruan. Ho majupuang, dari hulio 50. Inna. Jadi orang lah buru-buru saja bukan? Buru-buru saja bu. Berdomu mak 50, 20, 30, 5.000, 2.000. Biasa kadang pula saya libereng be. Di lalano na dia do na 50 HP mungkin salah macam. Itorin na buti, ay ngarosit tua, kan? Mula gereja ibereng bah. Nagabi 50 narohana. Siya lejo ina. Torbako gabi narungan nay. Ay dia humar minggu. Iya KBP ina. Dia KBP musi. Ido koko. Sial. Di HKBP na belgano ni ina. Belga molo songoni di HKBP. Ay lubin na sanga na beruon sanga no peli ngotamu hepeng di harotasi gambar Soeharto atik pemangulu do pesi Soeharto ate. Baru adong mamuse gambar orang utan. Adong mamuse Sri Sultan. Kan itu no Jadi molorak salah au Soeharto hepeng 50 dorai. Baru 5.000 orang utan. Molo 10.000 Sri Sultan. Ini berpungu-pungu maama. Beda gereja Roma saya madok putih. Tabu hamin akibah ngarosi Soeharto. Tu gereja namin na. Itu tersungguh dengan no. Sadi hari baik si Soeharto. Dipikir na si danau gabi Kristus si Soeharto. Alai tur mangatu siya kalungan na nama katayon. Tabu hamu si Soeharto ro anggoto habi orang utan do inna. Bah, ayah, aduh si orang utan inna. Anggoto hami Sri Sultan do bebah inna. Selidik punya selidik. HP na bercerita tentang uang lunasida. Roma indo madok. Bah si Soeharto alai sahali do pe inna. Horoa mungkin di awal-awal bulan marok si Soeharto. Alai yang orang utan ini kira tiap minggu. Masih leseng mahal lagi di si. Bah. Ima jurupan ni. Dangarong be hepek tasoni na ingat eh. Dangarong be. Nagati be. Danggabar ni si Soeharto be. Danggabar orang uta be. Aka aha nama sitio pulang sada. Aha be patimura do raya te. Siapa dalani inna. Ima rupan. Taringok nama jia kamang do tamu inang. Unang gabi songoni.
taimo may dang aduk pilihan na me dia lupa ni debata. Moloi do natarlio kita leon. Alai unang gabi ta persuada molo mampu do ita mangaliw lubi siya ni. Alani iko barani do madoksonari amang do tamuinang daktar paksa au hamu mangaliw sili hono muna. Tunggu hape hubain. Dabu marompe mi berikanlah persepuluhan moloniku moloro au mado dako mangaturau molin namu. Nah dokter dokonau malingaha. Kecuali di tempat lain itu berlaku kata-kata seperti itu. Tangboy, jala tangboy tarabatanau hamu mangalio silonomu. Aina mangojar rohatan akilingan ima pasu-pasu ni debata. Bah, ay hamu do makilala no ek pasu-pasu ni debata na jinalomuna. Danau, hamu do na makilala. Jadi perasaan itulah yang mengajak kita, oh enak. Itu benar sifata. Roma hita, belgemenita. Bagi dia itu bukan besar. Rohita maduk geleng, bagi dia itu bukan kecil, itu besar. Jadi dang bui hupaksa sonari hamu mga leon. Jalera kaura anau. Siani mahita borhat. Sahalinai dang pilia jo parjulu. Alay tayo mamamiliho dirita. Saya mau sulo akamanggo tamuinang gulang durwasta. Gulang durwasta. Aleo dope. Terus dohu evaluasi hami per minggota. Nona kalong aku parhala doon, beri kami do. Tak pola dong rupa ni na signifikan. Jala hamu hutadai hami do hamu. Jujur au tadai do hamu. Jadi mula dong na baru. Bah ngaroy ba nate torningo do rupa ni. Berarti beri pa detail na rohana. Bangun mo yang kena somalido. Ibarat na kanong langgana do sudio. Nasugo tapi somalido. Tanganong lebih na signifikan. Rarak pala pajulu huwa wate kamang lo tamuinang madoko ni. Mungkira daksa do pitusi pemahamani. Jadi anggoi lo borhat taro madapoto tuhani. Yaki duau daktar tutupi tagarijaon. Manomu majakon haroro nasida. Alani tapasaha ma pilihan tu debata tapasaha madirita pilihan na badia pilihan na khusus ido hadaulaton naripas itulah ibadah yang sejati. Rohi tamadapoto tuhatai tapasaha manang piliata perbuini haporsiota perbuini panadota di pasu-pasu naung tajalo sian ibana. Ima songotada hamolaton ni rohata tu lebata jala ido ibadata ido hadaulatota di pasu-pasu tuhata maita. Amin. Muliati Tuhan di hatam nabadiai pasu-pasu may lihami lopoko tu rohanami asa di parbui hunia ka parbui nadinggan. Ajali hami Tuhan marhadaulaton ajali hami pasahaton pilihan nami parbui ni haporsyaw nami. Muliati maliho nunga di pasaurho hami di minggu nami sadarion atau pasu-pasu mahami ganup siada danak namekmet yanakon nami sikola minggu remaja na poso lau songoni manangakan na tua-tua satoki Tuhan naing mula kami tuganup bagas nami behorasi hami saluhuna pasu-pasu akan nahuula hami di hutanang di bagian pe pasu-pasu akan keluarga nami di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Mare dehita laus tapapumu peliata edeta sian onom ratu sia puluh sada ayat sada dohot budutna. Pasar
sakti lawan rohaniku Yesus simpanuna komiki upasan matu Yesus saluhutna diriki upasan matu Yesus saluhutna moluki. Tatangyakon ma peliata tuadupan di debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasahat kami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom, pasukasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huyam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gulang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon mi tondiro di pamataku osadohon gogoki robin saluhut antaku upasahan ituho Aliama namin na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, sero maharajaonmu, se saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapare, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamuli bagasad dame, jalo hamuma pasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasauron madame na tutodim. Amin. Selamat hari Minggu malihita sa luna. Molubuy siyan sa bula siya munami maparjulu hita mulak asaw nang masisosaha di pitu. Horas malihita sa luna.